Yeah. Ladies and gentlemen, good afternoon, good morning, good evening, depending on where you dey watch or where you take dey view us like this. Still remain my humble self, comedian Shakizi, aka Head Boy Yaba Left, the only comedian of the Federal Republic of Nigeria. Wey be say na virgin born am. Still on the matter today, wey be 6th of March, 2024. Well, na so the matter take be today, wey be the comedy hour for today. Yeah, na so the matter take be. I talk say, as the matter be like this, in case say you dey waka for street and mad person just look you, laugh. Make you know say you and the mad person, una get serious problem. Na the same thing dey worry una, and na so the matter take be. My neighbor, the wife born, third born like three. The husband mama come come house, come dey ask the woman say, why be say all the children wey you born for my son no look like the son? Now the girl tell the mama, the mother-in-law say yes, because wetin she carry na reproductive system, no be photocopying machine. And na so the matter take be. I let una dey know say somebody don give me update say on a wedding day, he go hire somebody to dance with him wife, while him go dey pick money wey dem dey spray to avoid issue because he no trust anybody for the matter for money. Na so the matter take be. I hear say one man dey owe person 1 million naira, and he come decide to say he wan commit suicide. As he commit suicide, jump from 3-story building, he go land on top of person Benz. Na so the matter take be. Now, he dey owe person wey get Benz 200K, he dey owe 1 million. So na so the matter take be. Una tell me say village people no dey exist, dem dey exist. E no dey easy to play with children nowadays. I go visit my sister during the weekend. As I reach there, we just dey play. The daughter dey use crayon dey draw. All of a sudden, the pikin carry am come put for my mouth to take, eat it. I say, "Eat wetin, crayon?" Say, "Yes." I say, "Ah, problem don dey o." I no eat the thing, the girl just dey cry. Na so the matter take be. I can't kill myself. And na so the matter be. So